Nyob zoo tag nrho ib tsoom mloog los yog ib tsoom saib sawv daws. Zoo siab kawg nkaus nawb uas hnub no kuv Dab Neeg Hmoob kuj rov qab los tham dab neeg rau peb mloog ua kev lom zem los yog laug caij laug nyoog nyob rau saum kuv tshooj huab cua no thiab. Mas nyob li hnub no nej cov ua niam ua txiv tsoom phooj cov ywg tsoom nkauj muam sawv daws uas nej tseem qee ntsia lub sij hawm uas muaj nuj nqis los nrog kuv Dab Neeg Hmoob sib koom mloog los yog hais tias txoj niag kev tham dab neeg nyob rau saum kuv tshooj huab cua no thiab. Mas nyob li hnub no kuv Dab Neeg Hmoob kuj los npaj tau txoj ntawm no muaj lub npe hais tias yawg Npam Thos tso nyuj ciab npam fa tua phim nyuj vais na. Mas zaj ntawm no no mas nws kuj tshwm sim nyob rau sab Npab Txos ntawd, mas lus Nplog no mas sawv daws yeej hu tias sab Npab Txob ntawd. Mas lub caij nyoog thaum ntawd no ces peb cov kwv tij Hmoob ntawd los puag tom qab ces los txog ces ua li hais nawb, cov niag pub thawj ntawd ces yeej los nyob ua ntej ces tej qho twg ua nram tiaj zoo ua liaj ces cov pub thawj ntawd yeej xub los mus txawm ces yeej xub los mus ua cov teb tiaj tiaj ntawd tas lawm os. Ces thaum ntawd no ces peb cov kwv tij Hmoob los mus nyob ntawd ces los txog ces tej qho twg tiaj zoo ua liaj ces cov pub thawj no yeej ua ua ntej ces yeej muab awv tas lawm ne. Ces los txog ces peb cov Hmoob ntawd txawm los mus ua tej niag teb rau puag pem tej nta roob los yog tej kaum hav lawm xwb. Mas thaum ntawd mas nej teb chaws Npab Xob no mas kwj deg loj muaj muaj dej kawg nkaus na. Ces hais txog tej qho twg tiaj zog xwb no ces ua liaj xas npais li os. Ces thaum ntawd ces txawm muaj yawg ntawm lub npe no mas hu yawg Vam Xyooj no. Yawg txawm mus luaj tau ib thaj teb mas nyob tsis deb rau ntawm uas zos Npab Xob no mus ntshe yuav yog li ntawm uas 30 tawm nas this nce mus ntawd na. Yeej yog koj txiv neej yawg koj mus nplawm tes si mas thiaj li txog, ho yog yus poj niam me nyuam mus no ces yuav txog li ntawm 40 nas this mas thiaj mus txog rau puag pem teb no. Tiam sis mas nyob rau pem teb pem ua li hais os, niag teb chaws Npab Xob ntawd ces hav zoov nuj txeeg loj, hav txoob npog luas, hav plooj kuj yem ces ua li hais nawb, txaij zees ho teb chaws ntawd mas sawv ntxov kiag mas nag tshauv mas rig rig ruag ruag xwb. Ces nyob rau teb chaws ntawd no mas hais txog txoj niag kev tua tsiaj mas tseem muaj tas zog li. Mas rau qhov teb chaws ntawd mas niag hav zoov nuj txeeg loj ces toj zeb roob tsuas los muaj ntau ntau ces hais txog tej npua teb kauv sai ces yeej tseem muaj heev na. Ces poob los mus rau caij nyoog thaum ntawd mas tab tom yog lub niag caij mus luaj teb zom pes zaws ntawd ntag. Tiam sis mas nyob ua ntej ntawm tus yawg uas Vam Xyooj no mas nws yeej muaj ib tug phooj ywg pub thawj lub npe hu Npam Thos no. Mas yawg Npam Thos thiab uas tus yawg Vam Xyooj no mas yeej nyob koom zos hauv xwb, mas muaj noj muaj haus mas yeej sib khiav rau pem rau nrad na. Nyob li tus yawg Vam Xyooj no ho nws ho muaj neeb muaj yaig los yog ua plig li cas no los nyob li tus yawg Npam Thos no kuj tuaj koom thiab. Ho nyob li tus yawg Npam Thos no, nws noj tsiab peb caug los yog nws ua npus ua nga no mas, los yog nws muaj noj muaj haus li cas no los nws yeej tuaj hu peb tus yawg Vam Xyooj no mus koom nws thiab. Tiam sis mas tus yawg Npam Thos no mas nws yog ib tug neeg laus txawj txawj tso nyuj ciab npam fa os. Ces thaum ntawd no ces tus yawg Vam Xyooj no tuaj mus luaj cov niag teb ntawd ces ua li hais nawb, tab tom tuaj mus luaj ntov zoov ntov tsuag xwb ces ua cas nyob rau ntswj zoov ntawm tus yawg Vam Xyooj no tuaj mus luaj teb no mas sab nraum no no mas cov pub thawj yeej ua liaj nplawg pes ntias rau puag nram tej tiaj li. Tiam sis mas tus yawg Vam Xyooj luaj teb nrad ua cas yawg luaj ib hnub tsaus ntuj ces ua cas ua li hais nawb, yog hais tias koj los tsev no mas kuj sis lis hais tias tsis muaj dab tsi tshwm sim thiab. Tiam sis yog koj pw no mas koj pw txog ib tag hmo dua mus rau yav li uas 12 moos ib tag hmo txias txias ntawd ces koj yeej hnov ntag, koj yeej hnov ua tej lub niag suab mas ua txawv txawv puag pem tej uas ncov roob tuaj li os. Nws ua zoo li aub nqov ntuj tsawv ntag. Ces thaum ntawd ces tus yawg Vam Xyooj no niag tsis muaj teb ne, ces yawg lam txiav txim siab ua ua ces thaum ntawd ces twb poob los mus rau caij nyoog thaum ntawd mas tab tom cog nplej zom pes zaws ces tus yawg uas Npam Thos no txawm hais rau tus yawg Vam Xyooj tias, Ub xiauj, tab tom lub niag caij no ces tab tom nej cog nplej zom pes zaws ces ua no, kuv hais kuv cov niam tub sawv daws es kuv nrog nej mus cog nplej ib hnub no ces lwm hnub nej mus nrog kuv cog ua liaj. Txawm tuaj thab es sib pauv zog li ntawd rau tus yawg Vam Xyooj os. Ces thaum ntawd tus yawg Vam Xyooj mas hais rau tus xab hais los tus pub thawj ntawd tias, Ub, tau kawg los mas, niag peb ua teb peg no mas ua sab sab os, mas sis nej cov uas pub thawj nej ua puas tau? Yog tias nej ua tau no ces tuaj pauv zog laib kawg no mas txawm sib tham li ntawd na. Ces hnub ntawd ces txawm ua tshais noj ntxov kawg nkaus ces hnub ntawd ces tus yawg Npam Thom no mas yog tus neeg nquag nquag, ces tuaj mus nrog tus yawg Vam Xyooj nkawd ua teb. Mas tus yawg Vam Xyooj no nws yeej muaj ib tug tub lub npe hu ua Tub Ntxhw no na. Ces ua cas hnub ntawd lawv mus txog pem teb ces ua cas tus yawg Npam Thom no mus txog ces yawg Npam Thom saib saib tas ntswg niag zoov ntawd ces tus yawg Npam Thom no txawm hais rau uas tus yawg Vam Xyooj tias, Ub, xej laiv, nyob rau ntawm koj daim teb no raws li kuv ntsia lub ntswj zoov no sim muaj ib tug uas tsiaj tsiv ne puas yog? Txawm hais li ntawd rau uas tus yawg Vam Xyooj os. Tiam sis mas tus yawg Vam Xyooj no xav qhuas ntshe yog muaj tsov los yog muaj tej tsiaj dab tsi xwb, nws kuj tsis nco qab ras txog tias yog muaj phem nyob vais thiab no na. Ces ua cas lawv ua ua teb thaum ntawd mas ntshe twb yuav tas caij los mus tsev zom pes zaws ntawd ntag. Ces ua cas txawm los mus quaj na, los mus quaj kiag rau pem luag teb tsis deb pem koog zoov pem ntag. Los mus quaj zoo li aub nqov ntuj pem ib ob peb suab pem ces ua cas tus yawg uas Npam Thom no txawm hais rau Vam Xyooj tias, Nuv, tus pem ne, tus pem sim tsiv lawm, koj tuaj ua teb no sim xyaum xim lawm xej laiv. Txawm hais li ntawd rau tus yawg Vam Xyooj os. Ces tus yawg Vam Xyooj mam hais rau tus yawg Npam Thom ntawd tias, Ub, es yog tus dab tsi? Ces thaum ntawd ces tus yawg uas Npam Thom no mam hais rau yawg Vam Xyooj tias, Ub, tus pem sim tsiv lawm, tus pem sim noj tib neeg lawm no. Txawm hais li ntawd rau Vam Xyooj os. Ces Vam Xyooj mam nco theev txog tias, Ub, yog li ntawd mas ntshe yog tus phim nyuj vais lauj. Ces thaum ntawd ces tus yawg Vam Xyooj no mam hais rau tus yawg Npam Thom no tias, Ub, tus niag ntawd no mas thaum kuv tuaj luaj luaj teb mas yeej hnov quaj, yeej hnov los mus ua rau pem tim tej roob los yog tim tej ntug teb tid mas tej npag mas ua li hais na, yeej los mus ua ze ze ntag. Txawm hais li ntawd rau tus yawg uas Npam Thom. Ces thaum ntawd tus yawg Npam Thom tias, Ub, xej laiv, koj tuaj teb no sim txhob tua nas tua noog noj na, tuaj tsis tau, caiv laiv. Txawm hais li ntawd rau tus yawg uas Vam Xyooj os. Ces Vam Xyooj no los nws kuj tsis nco qab hais tias tsam ib pliag tua tej niag tsiaj ntawd coj los mus noj ces yuav txhaum los phim tus phim nyuj vais thiab ne. Ces txawm teb ua w rau tus yawg Npam Thom ntawd ces hnub ntawd lawv ua teb los mus ces cov niag nplej ntawd ces twb ho cog tsis tag. Ces twb hnub tom qab ces nyob rau ntawm yawg Vam Xyooj thiab uas pog Vam Xyooj lawv sawv daws rov qab pem kheev cov niag teb ntawd tag ces twb los rau caij nyoog tom qab mas thaum ntawd tab tom ntshe poob los mus rau thaum ntawd cov niag nplej ntawd twb tab tom txij dua zom pes zaws tab tom mus pw las zom pes zaws ntawd. Mas thaum ntawd no mas nyob rau ntawm yawg Npam Thom los cov niag liaj mas yeej cog tas na, tab tom nplej liaj ces pib huam zom pes zaws ntawd ntag. Ces thaum ntawd ces tus yawg uas Vam Xyooj no rov qab mus pw pem teb dob nplej ces ua cas thaum ntawd no mas tus yawg uas Vam Xyooj no thaj teb ntawd mas nyob rau sab nraum vas hav nraum no no mas sawv daws yeej tsis ua teb lawm. Tiam sis mas nyob lub roob ntawd ntxeev los rau sab nraum no mas kuj yog cov pub thawj cov niag liaj mas nplawg pem ntias yeej pom dej mas ci nplas li os. Ces tus yawg Vam Xyooj no mus ua teb thaum ntawd ces ua li hais na, tus yawg Vam Xyooj no mas niag tub ki coob ne. Tiam sis mas tus yawg Vam Xyooj no no mas yog muaj tib tug tub ntawd xwb, ho dua li tej ntawm uas cov ntxhais mas muaj txog tsib rau tus ntxhais ntawm nkaus os. Ces thaum ntawd yawg Vam Xyooj rov qab mus pw pem teb dob nplej ces ua cas yawg mus txog ces ua cas ntawm yawg lub tsev teb mas zoo li leej twg pheej los muab cov niag nqeeb ntawd lauj pov tseg li. Ces ua cas yawg Vam Xyooj mus saib saib tag ces yawg Vam Xyooj txawm hais tias, Ua cas cov pub thawj no yuav mus phem tag npaum li? Ua cas tuaj yos tua nas tua noog pem tej no es pheej muab kuv niag tsev teb no lauj pov tseg, pheej muab rub mas sw niab tej no li? Mas thaum ntawd no mas ib co niag nqeeb ntawd mas yeej puas tag lawm. Koj nyob hauv tsev mas yeej pom saum ntuj mas yeej pom ua li hais os, yeej pom ntuj ntsuab xiab los ne. Ces txawm muab khov khov tag ces hmo ntawd yawg pw no na. Yawg pw txog ib tag hmo li txhua txhua zaus ntag ces rov qab los mus ua zoo li dev nqov ntuj pem tim tej roob tuaj ces thaum no tus yawg Vam Xyooj txawm ua muaj qhov xoob siab tsawv lawm no. Ces tag kis ntawd no ces tus yawg Vam Xyooj ntawd txawm hais rau uas yawg poj niam tias, Ub, koj niam, tag kis no ces neb uas tub neb sawv los txog no ces uas neb sawv los ua tshais noj, es ntshe kuv sawv ntxov mus zov nas seb tua puas tau li ib tug nas ob tug nas tom ntug teb tod coj los uas peb ua tshais. Txawm hais li ntawd rau pog uas Vam Xyooj thiab tus tub ntxhw ntawd. Ces thaum ntawd no mas tus tub ntxhw ntawd no mas yog ib tug tub ces yawg hlub hlub ne, yawg txog twg ces yeej coj nrog nraim li os. Ces nyob li tus tub ntxhw ntawd no mas nws tsuas yog hlub hlub ces coj tuaj pem teb ces tuaj nyob xwb. Ho thaum ntawd tus tub ntxhw no tab tom muaj hnub nyoog li ntawm xya yim xyoo xwb no na. Ces thaum ntawd tus yawg Vam Xyooj no mus zov nas tos ces ua li hais na, ntshe tus phim nyaj vais ntawd no mas nws yeej nyob rawv uas tej niag roob tej niag hav ntawd ces yus mus txog qhov twg los nws yeej pom li os. Ces ua cas tus yawg Vam Xyooj no nyuam qhuav mus zov nas kiag rau ntawm ntug teb ntawd mas, nyob rau ntawm tus yawg Vam Xyooj sab ntug teb ntawd sab tid no mas nws yeej muaj cov niag ntoo vaj khaum loj ob peb tsob mas yeej nreeg hmab mas, sawv ntxov mas nas hooj twm thiab nas txheeb mas yeej tshe ti ti tog tog tid li ntag. Ces txawm mus zaum rau ntawd no mas sab tid no mas nws kuj ntxhab nplav, ho ob tsob ntoo loj loj vaj khaum ntawd no mas nyob pem toj zog. Ho nyob kiag ntawm qhov yawg Vam Xyooj zaum ntawd rau hauv no mas yeej muaj tus kwj deg qhua mas lub niag caij ntuj nqis nag mas dej yeej ntwm, tiam sis mas caij ntuj qhua mas kuj sis li tias tu lawm thiab no na. Ces ua cas yawg qhuav zaum qhov ntawd tus zog xwb ua cas txawm sim hnov ua zeb no saum tsob vaj khaum tuaj ntag. Ces thaum ntawd tus yawg Vam Xyooj ntawd txawm tsa taub hau mloog saib yog npua teb quaj qhov twg tuaj no mas, ces ua cas cia li ua qhov no saud tuaj ces thaum ntawd tus yawg Vam Xyooj mas nco dheev txog tias tus no ntshe yog tus tsiaj tsiv uas tus yawg uas Vam Thom hais lauj. Thaum ntawd tus yawg Vam Xyooj mas uas tsa taub hau mloog khav khav ces ua kiag rau saum tsob vaj khaum tuaj ntag ces tus yawg Vam Xyooj no, yog ua li no lawm ces ntshe nas tsis tuaj lauj, thiab yog ua li no lawm ces ntshe tsis tau luag zov lawm. Ces tus yawg Vam Xyooj mas tawm nram qab teb los txog pem uas qab teb no ces thaum ntawd ces yeej pom kev dub nyos lawm ntag. Ces ua cas yawg los nyob pem no saib rau tim tsob vaj khaum tid ua cas tib tug dub nciab mas dhia ua tsaj hnyo hnyo ho dhia rau tim tsob vaj khaum tid mas cig ntoo mas co qig txoog xwb ntag. Tiam sis mas qhov ntawd tiag tiag mas nws tsis yog ua hem uas tus yawg uas Vam Xyooj os. Raws thaum ntawd tus yawg Vam Xyooj saib mas yog ob tug sib raws ces zoo li nws cia li ua lub niag suab zoo li es yuav tshov maum ntawd ntag. Ces thaum ntawd tus yawg Vam Xyooj ntawd saib saib tag ces txawm rov qab los rau pem tsev teb no. Ces los txog ces tus pog Vam Xyooj nkawd twb tsis tau sawv ua tshais os. Ces los txog ces tus yawg Vam Xyooj los rauv taws. Ces pog Vam Xyooj txawm hais rau tus yawg Vam Xyooj tias, Koj txiv, ua cas koj twb tias koj mus zov nas no ces koj ho rov qab los ntxov ntxov? Ces tus yawg Vam Xyooj no nws yuav teb qhia tias nws mus txog tod nws ntsib tej qho niag xwm txheej ntawd los ntshe tsam ib pliag uas tus tub ntxhw ntawd thiab uas tus pog Vam Xyooj nkawd tsis tau luag ces txawm qhia tias, Niag kuv mus txog nrad niag muaj muaj yoov ces uas kuv laj laj nyob kaj ntug ces niag tsis muaj nas, ces kuv rov qab los xwb. No ces thaum ntawd tus pog Vam Xyooj hais tias, Ua cas tsis muaj nas li cas na? Txhua tag kis nas tshe ti ti tog tog nrad tuaj xwb ne. Thaum ntawd tus yawg Vam Xyooj tias, Kav liam, niag muaj muaj yoov li ces kav liam. Ces thaum ntawd txawm ua tshais noj tsuag tsuag tag nrho ces rov qab mus dob nplej dua. Ces ua cas tus yawg es Vam Xyooj nkawd dob nplej tus tub ntxhw ntawd nyob rau tom tsev teb no mas ua cas ib chim los txog ces tus tub ntxhw ntawd pheej hais rau tus yawg Vam Xyooj nkawd tias, ua cas thaum tus yawg Vam Xyooj nkawd mus dob nplej lawm no mas pheej muaj ib tug tib neeg los mus nrog uas tus yawg tus tub ntxhw ntawd nyob, pheej los mus ua si li ntag. Tiam sis mas tus ntawd no mas nws yog ib tug me nyuam tub thiab, tiam sis mas tus me nyuam tub ntawd dub dub tawv li, pheej los mus nrog tus me nyuam tub uas ntxhw ntawd nyob ua si tom tsev teb no. Thaum twg yog tus yawg Vam Xyooj nkawd los no ces tus me nyuam tub uas dub dub ntawd pheej khiav lawm no. Npab ua cas tus tub ntawd pheej hais li ntawd rau tus yawg Vam Xyooj nkawd ne. Ces thaum ntawd tus yawg Vam Xyooj npab ua cas peb thaj teb no twb tsis muaj leej twg tuaj ua teb ze na, thiab cov pub thawj ntawd twb tsis tuaj ua teb ze qhov no thiab na, ua cas tus tub no pheej hais li no ne. Ces thaum ntawd mam noog tus tub khav khav tias los qhov twg los no na. Ces thaum ntawd ces tus tub ntawd mam qhia tias los tom txoj ncauj ke uas peb tuaj tom tsev tuaj. Mas tus me nyuam tub ntawd los txog mas nws tsis paub hais lus rau uas tus tub ntxhw ntawd ntag, tiam sis mas nws pheej los nyob ntawm teb ntawd ntsia tus tub ntxhw ntawd ua si. Mas ua ua si ib pliag mas nws kuj los mus nrog tus tub ntxhw ntawd ua tej niag hmoov av lauj. Pheej los muab cov niag khau ntawd tsav tsheb ne, yog av rau saum ces pheej muab tsav rau pem tsav rau nrad. Tiam sis mas nws mloog ntsoov thaum twg yog uas peb tus yawg Vam Xyooj nkawd los ces nws plaj ntais rau tom cov hav nplej ces tsis pom lawm. Ces thaum ntawd txawm ua li ntawd no, ces twb poob los mus rau lub caij nyoog tom qab ces tus yawg Vam Xyooj no twb los mus noog rau uas tus yawg Npam Thom no tias, Puas yog koj cov me nyuam tuaj puag nraum teb nraud es tuaj nrog kuv tus me nyuam ua si nraud ua cas ho txaj muag luaj li? No ces thaum ntawd tus yawg Npam Thom mam hais rau tus yawg Vam Xyooj tias, Kuv cov me nyuam sis tsis tau tuaj lawm. Puag nraum koj teb nraud mas deb deb mas peb cov me nyuam Nplog no tsis tuaj. Ces thaum ntawd ces tab tom poob los mus rau caij nyoog tom qab no mas thaum ntawd tus yawg Vam Xyooj no nws yeej muaj tej qho niag uas xoob siab tsawv los. Ces twb poob los mus rau caij nyoog tom qab mas thaum ntawd tab tom mus sau nplej zom pes zaws uas hmlais nplej ntawd ntag. Ces ua cas Tus yawg Vam Xyooj nkawd hlais nplej ze ntawm tsev teb ntawd no mas nws kuj tsis los, tiam sis yog thaum tus yawg Vam Xyooj nkawd hlais teb, hlais cov niag nplej ntawd nti rau pem tej ces tus tub ntxhw ntawd pheej hais na, pheej tias ua cas muaj ib tug me nyuam Hmoob dub dub ntag los xyov yog pub thawj li os, dub dub, ces ua cas nws pheej tawm tom tej kis nplej los yog tom tej ntug teb tod los, los nrog tus yawg uas tus tub uas ntxhw no nyob. Mas ua ua si mas tus twg nws ntsia ntsoov uas tus yawg Vam Xyooj nkawd los ces nws ploj ntais thiab, ces thaum ntawd pheej ua li ntawd no na. Ces thaum ntawd ces tus yawg Vam Xyooj no txawm ntshai no, ces txawm ntshai ces hnub ntawd ces yawg ua txuj mus hlais nplej. Mas nyob rau ntawm tus tub ntxhw na mas nws pheej ua si ntawm tsev teb ntawd ces ua cas tus yawg Vam Xyooj nws qhuav nkaum zoj tib pliag zoj ntev li no ib pluag mov xwb ces ua cas hnov nrov khuav no na. Tiam sis mas ntshe tus phim nyuj vais ntawd nws twb ntis tsis tau nyob rau ntawm tus uas yawg Vam Xyooj no. Ces thaum ntawd ces tus yawg Vam Xyooj no nkaum cov niag quav nplej no mas quav nplej zoo zoo kawg nkaus ne, yeej txij nkaus li qhov tso lub tej tau, txij nkaus duav li os. Ces txawm nkaum rau hauv ces muab tsa tau tuaj mus saib ces ua cas pom los ntag na. Pom los tib yawg dub nciab los tom ntug teb los ntag. Tiam sis tus me nyuam hais tias tus me nyuam saib no mas yog tus me nyuam yaus dub dub xwb. Tiam sis ua cas tus yawg Vam Xyooj saib ua cas yog tib tug txiv thais liab dub nciab los ntag, kaus hniav liab ploog daj rhuv ntag. Ces ua cas los txog ntua ntawm cov lub uas tsev teb uas yuav los nrog tus tub ntxhw ntawd ua si ces los mus zaum qhov ntawd saib ntag, yeej los mus zaum raws li uas tus tub ntxhw tham os. Thaum xub mus txog mas nws txaj txaj muag ne, ces nws yeej los mus zaum ntawd saib ntag ces ua cas yawg saib ces yog tib tug txiv thais liab dub nciab ntag ntsia ntsoov ntag. Tej npag mas nws yeej nqos ob ncaug li nqhis nqhis yam dab tsi os. Ho ua cas nws zaum zaum qhov ntawd ntev ib pliag zoj ces ua cas nws los nrog tus tub ntawd ua si mas tej npag ntawd mas nws hlev kaus yuav luag tom yuav luag tom tus tub ntxhw ntawd li thiab nws kuj tsis tom thiab no. Ces ua ua li ntawd ces nyob rau ntawm uas tus tub ntxhw ntawd ua ua si txaus ces tus yawg es no Vam Xyooj ntawd txawm tawm plaws los ces tam sim ntawd ces cia li ua lub niag suab ua a no tam sim ntawd ces feeb hlo qhov ntawd rau ntawm cov niag nplej ces pawv ntais li ntag. Ces thaum ntawd tus yawg Vam Xyooj no muaj qhov niag xoob siab thiab ntshai lauj, ces hnub ntawd xwb ces ua ua teb tsaus ntuj ces txawm los tsev lawm. Ces ua cas los tsev hmo ntawd xwb ces tag kis ces tus tub ntxhw ntawd txawm mob no na, txawm mob ntag. Ces tsis sawv li lawm ntag ces ua npaws tag ua npaws thiab ho cia li mob zoo li raws plab liab zom pes zaws ntawd. Ces tus yawg Vam Xyooj no txawm tias, Ob, koj niam, muab qhov niag yeeb coj los ntaus rau tus tub no haus seb zoo li ua cas ho raws plab liab thiab no mas. Ces txawm muab qhov niag yeeb ntawd ntaus tag rau tus tub ntxhw haus los ua cas tsis zoo li thiab no. Tiam sis mas tiag tiag mas tus tub ntxhw no thaum nws pheej los mus nrog ua si li ntawd ces ntshe tus phim nyuj vais no twb muab tus tub ntxhw no noj siab noj ntsws los yog lauj plab hnyuv noj tag lawm ces tsuas yog tus phim nyuj vais no lam ua tus tub ntxhw ntawd kom nws txhob rau mob ntawd xwb no na. Ces ua cas hnub ntawd ces tab tom tus yawg Npam Thos no ho tuaj cuav zos ncaj rau pem uas tus yawg Vam Xyooj tsev. Ces ua cas tus yawg Vam Xyooj no ob peb hnub ntawd ces ho ua cas pheej los mus nyob hauv tsev, pheej los mus nyob tsheej hnub lawm xwb. Ces tus yawg Npam Thos no tuaj txog pem ces ua cas tus tub ntxhw ntawd txawm pw rau tom txaj qhua. Ces ua cas tus yawg Npam Thos no tuaj saib saib tag ces tus yawg Npam Thos no txawm hais rau uas tus yawg Vam Xyooj tias, Ub, neb tus tub neb mas raws li kuv pom mas muaj ib tug dab tsi los mus nqhus ntshav lauj, xiauj lauj no. Txawm hais li ntawd rau tus yawg es Vam Xyooj os. Ces Vam Xyooj txawm hais rau Npam Thos tias, Ub, saib koj paub dab tsi ces koj pab saib pab puas tau lauj. Thaum ntawd txawm hais li ntawd rau tus yawg Npam Thos ces yawg Npam Thos los saib ua cas tus tub ntawd tej tes taw twb poob tag ho twb tsis yog tib neeg lawm na. Tiam sis mas tus phim nyuj vais ntawd kawg hais tias txuj loj tsis loj. Tus me nyuam uas tub ntxhw ntawd mas raws li tus Npam Thos tham mas tus phim nyuj vais no twb tom pog hnub uas tus me tub tham tham qhia rau tus yawg Vam Xyooj nkawd ntawd lawm os. Tiam sis mas tus phim nyuj vais no twb los mus nrog tus yawg Vam Xyooj los nyob tau ib hlis ntau los yog ob hlis lawm no na. Tiam sis mas tus yawg Vam Xyooj lawv tsis paub ces lawv pheej xav qhuas ntshe tus tub ntxhw xwb, tiam sis mas tiag tiag mas lub cev ntawd no mas yeej yog tus tub ntxhw lub, tiam sis mas tus neeg nyob rau hauv no mas tus ntsuj plig ntawd no mas tsis yog lawm os, yog tus phim nyuj vais xwb. Mas hnub no mas ntshe yog uas tus yawg Vam Xyooj ntawd los mus txog ntawd ces ntshe nws ceeb ntshai ces ntshe nws cov khawv koob ntawd ua rau tus me tub ntawd nws uas tsis leej los yog ua rau nws poob siab ces ntshe nws txawm tawm ces ntshe tus me tub ntawd thiaj li mob no. Ces thaum ntawd tus yawg uas Npam Thos txawm los mus piav li ntawd rau tus yawg Vam Xyooj ces tus yawg Vam Xyooj tias, Ub, yog li hnub ntawd ua qhov yuav mob no ces Tus me tub pheej tham tham li ntawd ces kuv txawm los mus nyas. Kuv los mus nyas ces yog tib tug liab los tiam sis mas tus tub tias tus tub saib mas yog uas ib tug me nyuam yaus dub dub xwb no. Ces ua cas kuv txawm tawm plaws los ces nws ceeb kuv ces nws cia li ua nrov ua no ces dhau plaws rau ntawm cov hauv hav nplej ntawd rau nrad ces ntsiag to li ntag. Ces wb ntshai wb los tsev, los tsev los txog ces tus me nyuam tseem mob xwb. Ces thaum ntawd ces tus yawg Npam Thoom tias yog lauj, li koj ces yog lawm. Ces thaum ntawd no ces ua cas tus tub ntawd nyob tau ob hnub tom qab ces tus tub ntawd siav tu nrho lawm ntag. Ces ua dab qhua tag ces tus yawg Vam Xyooj quaj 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 ne. Rau qhov tus yawg Vam Xyooj no mas yawg tib tug tub xwb ces dua li ces yeej yog tej ntxhais xwb os. Ces thaum ntawd ces tus yawg Npam Thom hais rau tus yawg Vam Xyooj tias, Tsis quaj, pab tsis tau lawm ces kav liam txhob quaj. Tiam sis mas tus yawg Vam Xyooj no quaj dai lias xwb ces mus ua tsis tau teb ces tus yawg Npam Thom no mas hais rau tus yawg Vam Xyooj tias, Seb koj puas mob siab xwb tiag. Yog koj mob siab no ces wb mus tua tus phim nyuj vais ntawd xwb. Txawm hais li ntawd rau uas tus yawg Vam Xyooj os. Ces tus yawg Vam Xyooj hais rau tus yawg Npam Thom ntawd tias, Yuav cas tua tau? Twb tsis muaj dab tsi na, xuas phom xwb twb tua tsis tau, yuav cas tua tau no mas. Ces thaum ntawd tus yawg Npam Thom no mas tias, Tsis ntshai Xiauj, yav tag los thaum koj nyuam qhuav pib pom ntawd koj tsis qhia kuv ne, thiab kuv twb tias koj mus ua thaj teb pem no mas, koj txhob mus yos tua nas tua noog li os. Ces thaum ntawd tus yawg Vam Xyooj tias, Kuv tsis tua li thiab tiag. Txawm hais li ntawd rau tus uas yawg uas Npam Thom thiab. Ces Npam Thom txawm hais li no, Txhob ntshai thiab txhob tu siab. Yog koj xav paub kev chim xwb no mas koj tos peb hnub tom ntej no na, kom txog xiab 15 16 uas hli nra nra ntawd ntag, ces kuv tuaj pem koj ces wb mam mus tua tus ntawd pauj kev siab rau koj. Txawm hais li ntawd rau tus yawg Vam Xyooj os. Ces yawg Vam Xyooj tias, Koj txhob dag lawm Xiauj lawm, yog tias koj pab tau kuv thiab koj tua tau no mas koj mam hais. Ces thaum ntawd ces tus yawg Vam Xyooj no nws yeej chim ne, nws yeej chim ces raws li tau ob hnub tom qab ces tus yawg Vam Xyooj no txawm nqa tau ib choj nyiaj mus rau tus yawg Npam Thom no tias kom tus yawg Npam Thom no mus pab, txhob dag li ntawd no mas. Ces tus yawg Npam Thom no tias, Xiaj, zoo npaum koj thiab kuv wb na, kuv tsis dag koj. Tus pem no mas yav tag los twb muaj muaj peb cov pub thawj thiab, tiam sis mas peb cov pub thawj mas kuj sis li tias tsis muaj tus yuav kam mus tua. Tiam sis mas hnub no koj thiab kuv wb yog phooj ywg zoo lawm ces ua no, yog koj quaj thiab koj chim npaum li koj lawm no ces wb mus tua kiag rau koj saib, koj thiaj ntseeg tau hais tias ub tus ntawd mas yog muab tua koj tus me nyuam ntag. Ces thaum ntawd ces nkawd txawm npaj tau ces tab tom yog xiab 15 16 uas hli nrab nrab ntawd lawm ntag na. Ces thaum ntawd cov niag nplej ntawd no mas lawv yeej muab hlais ib nrab lawm. Ib nrab no mas thaum ntawd mas yeej tsis tau tag os, tshuav ntsis me ntsis raws li tej ntug teb uas kheej tsis tau tiav ntawd. No ces ua cas hmo ntawd nkawd mus txog ntua ces tus yawg Npam Thom no txawm hais rau tus yawg Vam Xyooj tias, Koj mus tua li ib ob tug noog rau wb noj hmo. Koj mus tua mas los txog mas muab dob tib si, muab dob mas muab hlawv kom tsw iab qhoob los tsw phem ntxiag ntag. Thiab koj npaj qhov roj npuas na, mus txog ces wb muab pleev ob tug noog ntawd ci no ces ib pliag ces kuv mam siv rau koj saib xwb no mas npawg. Txawm hais li ntawd rau tus yawg Vam Xyooj os. Ces mus txog ces tus yawg Vam Xyooj txawm mus tua tau ob tug noog ntawd no mas los txog. Ces tus yawg Vam Xyooj txawm muab dob huv huv ces tus yawg uas Npam Thom no pom ces Npam Thom txawm hais rau tus yawg Vam Xyooj tias, Xiauj, tsis dob huv huv li koj. Tus yawg Npam Thom txawm xuas tes mus tsawv nkaus ob tug noog los txog. Los txog ntua ces niag dob twb tsis tau huv ne, ces tus yawg Npam Thom txawm muab lwm tsuag tsuag saum qhov cub ces ua cas cig plig, ua kub plig plig plej plej ho tsw kub hnyiab ntxiag ces ua cas tus yawg Npam Thom no txawm muab ua tsuag tsuag tag nrho, tus yawg Npam Thom no muab pleev kiag roj npuas ntag, pleev kiag roj npuas pleev kiag ntsev ces tus yawg Npam Thom no txawm hais rau tus yawg Vam Xyooj tias, Vam Xyooj na, tam sim no mas kuv ua li no lawm mas koj txhob mus tom tej li os, nyob rawv ntawm kuv pob tw xwb na. Mas ib pliag saum no mas koj yuav hnov zoo li ib tug tib neeg los ntag. Mas tus tib neeg ntawd no mas yog tus muab koj tus me nyuam ntag os. Thaum ntawd tus yawg Vam Xyooj txawm ntsia ntsoov ntag seb puas raws li tus pub thawj ntawd hais ntag os. Ces ua cas nyuam qhuav muab ob tug noog ntawd coj los mus ci kiag roj nrov txeg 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 hauv qhov cub ho tsw qab rog ntxiag tuaj mus thoob plaws lub niag qab teb ntug teb ntawd xwb ces ua cas txawm sis ua ntag na, ua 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 no pem luag teb tuaj ntag. Ces ua cas ua ua qhov ntawd ob peb suab ces ua cas tus yawg Vam Xyooj no saib ua cas ob tug noog ci hauv no mas thaum ntawd cov roj yeej nrog nrov txeg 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 hauv ces yeej cig nrov plawg nrov plawg tuaj mus kua tus noog ces thaum ntawd mas yeej txhob txwm ua twv tus phim nyuj vais ntawd kom los mus ua rau ntawd ces kom tus yawg Npam Thom no thiaj zoo tua xwb no. Ces ua cas tib pliag zoj ces ua cas tus yawg Vam Xyooj saib tom txoj ncauj ke los tuaj ces ua cas tib yawg pub thawj ntag, raj nyuj nyo khuam tib lub hnab thoom liab tod los ntag ces ua cas thaum ntawd tus yawg Vam Xyooj ntawd txawm hais tias, Ab, ua cas pas thas tus uas no Xav Hais uas los yog tus phooj ywg es Vam Thom no twb tias ib pliag kom kuv txhob txav no ua cas ho muaj ib tug pub thawj tuaj txog tod ne no. Tiam sis mas tus tod tiag tiag mas tus tod twb yog tus phim nyuj vais lawm ntag. Ces thaum ntawd tus yawg Vam Thom no txawm xuas tes tib de tus yawg Vam Xyooj rab qaum ces tus yawg Vam Xyooj txawm tsa taub hau saib tus yawg Vam Thom ces thaum ntawd tus yawg Vam Thom txawm txiav muag tuab tuab tim nyob twj ywm na los lawm na, tus ntawd yog tus muab koj tus me nyuam ntag os. No ces thaum ntawd tus yawg Vam Xyooj ces chim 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 ces twb khaws nkaus phom yuav luag tua tiam sis mas tus yawg Vam Thom no tsis pub li. Pheej xuas sab tes de thiab rub lub tw tsho ces tus yawg Vam Xyooj no txawm tsis zoo ua cas ne, tej zaum twb ywm saib saib ua cas os. Ces ua cas tus pub thawj ntawd los tog ntua ces los zaum kiag ntawm ntug cub ntag lauj. Ces thaum ntawd no ces yawg Vam Xyooj nkawd yeej tsis hu tiam sis nws txog ntawd ces nws ncaj qha los zaum ces tus yawg Vam Thom ntawd txawm hais lus pub thawj rau ntag, Ub, nyob zoo kwv tij, koj mus dab tsi los no? Tiam sis mas hais lus pub thawj xwb os. Hais li ntawd rau tus pub thawj ntawd ces nws tias, Ub, twb yog kuv tuaj uas tua nas tua noog xwb. Ces thaum ntawd ces tus yawg Vam Thom no tias, Ub, koj nyob qhov twg tuaj cas zoo li kuv twb nyob rau nraum zos Pab Xob nraud xwb, ua cas tsis pom koj? No ces ua cas niag pub thawj ntawd cia li teb tsis paus tsis ntsis, zoo li cia li teb tsis muaj qhov niag chaw xaus li na. Cia li teb rau nrad rau pem ces ub, thaum ntawd ces tus yawg uas Vam Thom no txawm hais rau tus yawg pub thawj ntawd tias, Ub, Xiau, ua no, koj los txog qhov no lawm no ces zoo, tab tom wb uas ci tau ob tug noog no thiab uas wb ntim tau ib pob mov tuaj ces noj mov. No ces thaum ntawd no mas tus yawg Vam Xyooj mas nws zaum pob tw, ho tus yawg pub thawj ua dab phim nyuj vais ntawd los mas zaum sab tod, ho tus yawg Vam Thom no no mas nws yeej zaum rawv ntawm es tus yawg Vam Xyooj xub ntiag ntag. Ces thaum ntawd no mas tus yawg Vam Thom no yeej tsis pub Vam Xyooj noj ob tug noog ntawd thiab es pob mov ntawd. Ces thaum ntawd ces txawm muab pob mov coj los thuav kiag thiab muab ob tug noog ntawd coj los thuav kiag rau ntawm daim nplooj. Ces muab ob tug noog ntawd dua tsuag tsuag ntag tsw qab rog ntxiag tiam sis mas thaum es tus yawg Vam Thom ntawd muab ob tug noog ntawd ci no mas yawg yeej muab cov leej faj thiab yawg yeej muab cov uas xib cob ntawd muab coj los pleev rau niag uas ob tug noog ntawd lawm os. Ces ua cas thaum yawg muab ob tug noog coj los dua kiag rau ntawd no mas yeej tsw tej niag leej faj los yog tsw tej niag uas no quav ciab ntawd nplawg pem ntiag ces ua cas tus yawg pub thawj nyob rau sab tid ua cas yawg zaum yawg pheej saib saib yawg tsis noj li. Ces thaum ntawd no mas tus yawg Vam Thom ntawd tias, Noj Xiau, noj, tab tom uas kuv tshaib tshaib plab ces noj mov. Thaum ntawd ces ua cas tus yawg pub thawj cia li saib saib cov niag mov xwb tsis kam cev tes mus khaws ob niag noog ntawd noj los na. Ces ntshe tus pub thawj tid nws noj tsis tau cov niag leej faj thiab cov niag uas xib cob muab pleev rau ob tug noog ntawd. Ces thaum ntawd tus yawg Vam Thom ntawd txawm khaws nkaus tau ib sab ntag cev ntua mus rau tus pub thawj ntawd ces tus pub thawj ntawd txawm feeb hlo tias, Ub, noj tsis tau, noj tsis tau, kuv caiv cov koj no. Ces thaum ntawd ces tus yawg Vam Thom txawm tias, Ub, ua cas koj ho caiv? Ces thaum ntawd ces ua cas ntshe cov niag pa ntawd tsw mus ntshawb rau tus uas pub thawj los tus phim nyuj vais ntawd ces ntshe nws ua tsis tau. Ces nws cia li teb tsis paus tsis ntsis ces cia li feeb hlo qhov ntawd ces cia li hais rau tus pub thawj los tus Vam Thom ntawd tias, Ub, kuv los saib neb li no xwb kuv rov qab tsam ib pliag uas kuv cov phooj ywg tsis tos kuv lawm. Ces thaum ntawd tus yawg Vam Thom tias, Es nej tuaj tsawg leej no? Thaum ntawd ces tus ntawd txawm tias, Ub, wb tuaj ob leeg xwb no mas ib tug phooj ywg mas nyob tim ntug teb tim tos kuv, es kuv pheej pom neb rauv taws tim no kuv los saib neb xwb no. Ces thaum ntawd ces ua cas feeb hlo qhov ntawd rau tod xwb ces ua cas txawm siv ua cov nplej tod nrov zig zig zuj zuag rau pem rau nrad ntag. No ces thaum ntawd tus yawg Vam Thom mas hais rau Vam Xyooj tias, Tus no na, tus no ntag, tus uas los ua rau koj tus me nyuam ces tus no. Mas cov no mas nws xam maj txia ua tau tib neeg ntag os, txia ua tau txhua txhua yam nyob rau hauv ntiaj teb no ces ua txia tau tag nrho li, tus nas tus noog tus liab tus dab tsi ua tau tag nrho. Ces thaum ntawd tus yawg Vam Xyooj ntawd ces kawg hais tias yawg piav tag, tus yawg Vam Xyooj ces tshee tshee ces ntshai tag ne, kaw rab phom ces lam tuav ntawm tes xwb yeej ua tsis tau li cas. Ces thaum ntawd ces yeej los mus ua xyoob ua ntoo ces dam rig rig ruag ruag tom tej ntug teb ces cuag li cov ntoo tod ces dam tag hauv lub tsev teb nkawd nyob ntawd ces cov nqeeb ntawd ces tshuav yaws xwb no. Ces thaum ntawd tus yawg Vam Xyooj no tseem thau hlo tau ib lub nyuag qe txwg tsis loj na, luaj nkaus li uas ntiv taw xoo ntawd ntag. Thaum los txog ntua ces tus yawg Vam Xyooj ntawd txawm muab coj los, tus yawg es pub Vam Thom ntawd txawm muab thau kiag los ntag. Muab thau los txog ntua ces txawm muab ib lub tog ntawd rub rhe coj los rau ntawm xub ntiag ces txawm muab lub txwg coj mus txawb ntawd. Mas thaum ntawd tus yawg Vam Thom no txawm muab tau ib daim khaub hlab liab mas coj los pua kiag ntag, muab pua kiag ces tus yawg Vam Thom no txawm puab tsuj tsuav tau ob tug nyuj ciab ntag, tso plhuav los ntag na. Mas tus yawg Vam Xyooj no ntsia ntsoov ntag, tso plhuav ya nrov leb no lawm ntag, ob tug liab pliv dhau plaws rau qhov rooj rov tod lawm. Ua cas dhau plaws tod xwb ces cov huab cov cua ntawd tu kiag ces ua mi maub mi maub mi maub rau tod ces nrov rig rig ruag ruag npaum nkaus li ob tug twm sib nraub ho quaj mas ua tau tej neeg suav txawv kawg nkaus rau tom sab ntug teb uas puab los rau sab tom uas txob ncauj ke ntag os. Ua tod ces rig rig ruag ruag rig rig ruag ruag npaum nkaus li ob tug twm sib laub tod ces thaum ntawd ces ua cas tib pliag zoj li ntes neb pluag mov ces ua cas ob tug nyuj ciab rov qab ya loo rov qab los ua cas los txog ob tug kub pua tag tsis zoo li lawm. Ces thaum ntawd tus yawg Npam Thos tias, Tus no tsiv lawm npawg lawm, tus no sis tsis yooj yim lawm. Koj saib seb, kuv ob tug nyuj ciab no na, kub pua tag li no mas tus no tsiv na npawg na. Ces thaum ntawd tus yawg Npam Thos ntawd thiaj li rov qab thau loo tus nyuj tooj ntawd mas nws yeej ua tau zoo zoo os, tso plhuav ib khub nyuj tooj ntawd ya nrov lej lawm thiab ntag. Ces ua cas thaum tus nyuj tooj ntawd ya dhau plaws ces ua cas lub suab rov qab ua npaum nkaus li nyuj sib laub tod ces hnov nrov ua rig rig ruag ruag rig rig ruag ruag ho sib laub mas mloog mas zoo li phab ntug teb tod mas ntoo dam tag ces ua cas ua li ntawd ntev pliag zoj ces ua cas ua ntsiag zus ntsiag zus ntsiag zus ntsiag zus rau pem nram kwj ha ces ua cas txawm ua yau yau rau nrad lawm na. Ces ua cas thaum ntawd no ces ua cas ib pliag zoj ces ua cas ho pom ob tug nyuj tooj rov qab ya los. Tiam sis ua cas thaum ntawd ob tug nyuj tooj ya los no mas nws tsis ya zoo li uas no ob tug nyuj ciab na, yog tus tus ntag nrov lej tau los mus txog ntua ntawd mas nws tsis zoo yoj yoj. Cov lawv hais tias cov uas nyuj ciab npam fas ntawd no mas yog cov nws mus tawm tsam tsis yeej tus dab ntawd rov qab los no mas nws los txog mas nws tus uas ntawd mas yoj yoj co co co, tiam sis mas cov los txog tus tus ntawd mas cov ntawd thiaj yog cov ua tau hauj lwm rau yus na. Ces ua cas ob tug nyuj ciab ntawd, ob tug nyuj tooj los txog ntua ces ua cas tus yees los ntag, los txog ntua ntawm lub phaj ntawd ces yawg yeej muab txoj niag phuv deb ntawd tib npuag ces ob leeg ntawd poob thav rau hauv lub niag phaj hauv, ces muab khaws nkaus ntim rau hauv lub txwm lawm. Ces ua cas thaum ntawd ces ntshe uas tus phim nyuj vais ntawd twb tuag rau nram vos hav ntawd. Ces thaum ntawd tus yawg Npam Thos txawm hais rau Vam Xyooj tias, Tsis ntshai lawm tsam no na. Ces ua cas tus yawg Vam Xyooj tawm tuaj mus saib rau nraum zoov rau saib tom sab niag ntug teb uas nrov loj tag npaum ntawd ntshe tej niag nplej tod puas tag ho tej xyoob tej ntoo tod ntshe hlob tag lawm. Ces ua cas yawg tuaj mus saib ua cas tej tod los kuj sis li tias tus ywb yees li qub li tsis lov ntag, nplej tsis qaug tsis ua cas li. Ces thaum ntawd tus yawg Vam Xyooj tias, Ua cas xwb, ua cas pas tag ua loj tag npaum li ntawd tej nplej no ho nyob tus ywb yees ho tej ntoo tod tsis dam ib tug li ua cas? No ces thaum ntawd tus yawg Npam Thos mam hais rau Vam Xyooj tias, Qhov koj hnov ntawd no mas nws tsis yog ua tej xyoob tej ntoo na, nws cov khawv koob los mus ua rau koj tej pob ntseg koj tej hlwb koj tej siab tej ntsws ces koj mloog ces npaum nkaus tej ntawd ces av yuav nphau xwb ntag. Mas tsis yog cua hlob, qhov ntawd mas yog nws cov khawv koob xwb na. Mas hais li ntawd rau tus yawg Vam Xyooj. Ces thaum ntawd tus yawg Npam Thos no mam hais rau Vam Xyooj tias, Seb koj puas mus saib xwb, tuag nrad ne, tuag nram qab teb nrad, nram kwj ha nrad ntag. Ces thaum ntawd tus yawg Vam Xyooj tias, Ub, chim siab tag mus no mus saib ntag. Ces thaum ntawd ces nkawd txawm mus na. Mas tus yawg Npam Thos no mas yeej ua ntej, mas yawg yeej nqa rawv ib rab niag riam, rab riam ntawd no mas raws li tham mas rab riam khawv koob os. Ces yeej nqa mus txog ntua ces ua cas yog tib tug txiv thaij liab pw tib pob rau sab tim uas rag tid, ces mus txog ntua ces yawg muab rab riam ntawd coj mus txev tsuag tsuag tej yam tes yam taw tas ces ntshav nrog tawv to na. Ces thaum ntawd no mas nyob rau ntawm tus yawg Vam Xyooj ntawd txawm rho tau ob tug kaus ntawd coj los mus ua pov haum. Mas tom qab no tus yawg Vam Xyooj ob tug kaus phim nyuj vais ntawd mas twb txiaj yuav pov mas tau nyiaj tag ib sim neej li. Mas twb ua ntev los rau pog tom qab no ces ua cas ob tug kaus ntawd coj los mus twv nyiaj twv txiaj los yog ua lag ua luam, ces zoo li tsis tshua raws tes pes tsawg lawm no ces thaum ntawd tus yawg Npam Thos no txawm qhia rau tus yawg uas no uas Vam Xyooj tias, Cov kaus phim nyuj vais no mas yog koj rho lawm no mas koj coj los nrog koj no mas nws tsuas kav li koj uas 10 xyoo xwb na. Dua li ntawd tod ces pov tseg lawm xwb. Mas raws li tham hais tias cov kaus no mas koj tsuas zoo coj los mus siv thaum es tus tsiaj ntawd nws tsis tau mus uas xeeb tau ib tug tsiaj tom ntej mas nws thiaj tseem pov khoo tau rau koj xwb. Ho yog thaum nws twb los mus xeeb tau ib tug uas tsiaj tom ntej lawm no ces tus kaus ntawd ces tej khawv koob los tej uas khoom uas khawv khoo ntawd ces tag lawm no na. Ces txij thaum ntawd los ces nyob rau ntswj zoov los yog thaj teb pem ces Yawg Vam Xyooj los mus teb los kuj sis li tias tsis muaj dab tsi li lawm ntag. Koj yuav plhov nas plhov noog, yuav tsheej hnub tsheej tag hmo los yeej tsis muaj dab tsi lawm. Mas twb ntev los tom qab no cov kwv tij sawv daws tuaj mus ua teb nplawg pem ntia pem los yeej tsis muaj dab tsi lawm. Ces txij kiag zaum ntawd los ces tus yawg Vam Xyooj no mam ntseeg tau hais tias, o, tus yawg Npam Thos no mas nws txawj cov uas nyuj ciab npam fas ntawd heev. Yawg mam ntseeg li ntawd. Ces txij kiag thaum ntawd los ces tus yawg Vam Xyooj no kuj sis li hais tias tau qhov uas kaus phim nyuj vais ntawd coj los mus twv nyiaj twv txiaj. Tom qab no yawg kuj sis li tias muaj nyiaj muaj txiaj kuj ua tau vaj tau tsev zoo kawg nkaus na. Mas zaj dab neeg ntawm no kuv dab neeg Hmoob kuv kuj muab tham los mus tso tseg no xwb thiab. Mas hais txog ntawm kaus phim nyuj vais no no mas cov laus thaud los yeej muaj qee leej qee tus yeej tau tiag tiag na, tiam sis mas koj coj los siv tsis ntev ces yeej ua rau tus kaus ntawd los koj coj mus siv ua lag ua luam. Zoo li thaum tsis raws tes ntawd lawm no ces sawv daws yeej tau ntaus nqi hais tias yuav tsum yog tus kaus ntawd nws tas khun nab phaj ib yam li tej khoom siv lawm na. Los yog ntev ces tus tsiaj ntawd rov qab mus thawj thiab rua tshiab ces ntshe nws tej khawv koob ntawd los kuj sis li hais tias tsis leej rau yus lawm. Mas nyob li kuv dab neeg Hmoob kuv kuj ho muab tham los mus tso tseg no xwb thiab, qee qhov no kuv muab tham tau tshaj zog, qee qhov kuv muab tham tau zoo li tsis meej tsis ntxaws li cas no los kuv vam thiab cia siab tias kuv ib tsoom me phooj ywg tsoom niam cov txiv sawv daws yuav tsis xav li cas rau kuv dab neeg Hmoob thiab. Es ua ntej thaum nej mloog kuv zaj dab neeg no tas no ces thov los mus nias lub tswb los yog subscribe pub rau kuv, los yog caum kuv dab neeg Hmoob kom kuv dab neeg Hmoob ho muaj dag zog tham dab neeg ntev ntev rau peb mloog los yav tom ntej. Es nyob li kuv dab neeg Hmoob kuj mus ua tsaug tag nrho kuv ib tsoom phooj tsoom fan sawv daws, es peb mam sib ntsib dua caij nyoog tshiab tom ntej, ua tsaug ntau.